Welcome, hambai. NLFT chwng, NLFT in ATTF chwng je jara surrender khlaimani. Tini lasing kuno chini solution nahorjakliya. Oboni uddesho chwng tini o jaga hatai kotoro chwng gari kasonani road block khainani hunger strike tongnani chwng phaikha. Police prosason chwngno tini kuno lasing chwngno sujog subida rwjakya. Tamni bagwi rwjakliya? Chwngno borok ta hing sanai borok saboni tei wngkha. Borok chwngno rwliya. O bisingo chwng dukho nangkha tini o. Borok tini o chwngno rwya phano. Chini jedini chini demand chwng jera manya sak chwng oroni bacha glak. Chini demand chwngno ma rwnai. Tai kaisa borok tabuk chwngno kok rwi thangkha. Tribal Welfare Director, erpore chini Tripura Shri Doctor Manisha CMG, bo chwngno kaisa notice rwkha, notice rwkha, rwna hin sao tobo chini thani sopaiya ko tabla singye, chwng notice no nainai, notice o jehetu chini demand ni, chini solution na sanani, chini solution khlaijaknani hinoi. Jedini rwya hinkha hinkhai, chwng chobano chwng yaka glak. Keno karonai chwng yakaya hinkhai, tini lasaya chwng 2 bosorni besi lai tongkha, chwngno kebo se chini ba khorang tisanai kwrwi kho. Chwngno ta khe sai tongkha chini dol yako borokno sorkari babe tika inquiry khlainani ongdei. Inquiry khaidi ano. Inquiry khaidi ano. Jotoni thani yo power. Jotoni thani odhikar. Ang bo silai twiwi phaijak borok sei. Ang bo silai twiwi choba khlai phaijak borok sei. Tini yo khe nono siniya. Tini yo khe nono siniya. Je borok tai kaisa miyani press meet ang nukha. Obono ang swrai swrai tak sanai. Samono Gauksobani Lontrai village. O jaga o kaisa 18,000, 18,000 khe prai total o 50,000 bo tongo. Omo hai khe 65, 68 jonani Kranti Marak, Foreign Secretary, Joyba Koloi, Porimolni Foreign Secretary, Porimolni dagimung bai. Borok omtwi khe dunia o omtwi collection khlai namani tongo. Tini yo khe borok chwngno O bai khe chwngno si siningliya. Keno karon chwngno siningya. Keno karon chwngno siningya hinkhe bolong borok ya borok. 2 number bolong borok hinjao. Ang 2 number bolong borok hinkhe ani background check khai de. Aboni jobab rwna nangano. Kwbangma borok kok silsai tongo, nono mane rang ri rok nawi o bai khe thokai tongo hinwi o bai khe bodol ni. Ei no, eko bini proof nai di. Eko nai di already bini. Hi hi. Nai di. Obo hai khe ya 68 ni jora tei tongo. Hi hi. 68 dekha dekha kaya. 1,30,000 najak tongo. Ang teibo aswk tei teibo proman nani media ni swkang phunuknai. Omo jotono online rwnai se. Kaisa kaisa thangya eko. Norok naidi jotono. Omo hai bosor pata, bosor pata na na. Tini phunuknai khe gonta hisab lai thangnai. Takhuk tai bukhurok. Tabuk bodol ni sai bodol ni to. Obono sao. Obo kintu Kanti Mara hinkha hinkhe Porimolni foreign secretary, India government bai agreement khe borok bini tongo. O foreign secretary ni bono thangwi ang nijer baithang ang collection khlaima rwo. Eko ang case file khaijak. Naidi eko. Ang case file khaijak borokni mungwi. Hoita oinna kelenkari ni mung ang case file khaijak taibo tongo ang nono phunuknai. Ang kuno dino borokno mitha bati khlai glak kho, ang buino thokokna thang glak kho. Taibo ani oro sara list tongo kwbangma no. Obo hai khe chwng bai chwng se ta khe sining lai liya. Takhuk tai bukhurok. Oboni jobab nang rwdai. Ang hai khe nangbo khorang tisa phaidi. Ano nang majra tabe de. Ang nangni bagwi jidin ang chamani tongkha hinkha hinkhe, ang omo khe case file de khairok khamung na? Ang khe de khairokno sade. Ang jidini sotikari rang nai chao hinkhe, ang omo case file de khairokno. Takhuk tai bukhurok media no nangno buji de, please. Je obo hai press meet khlainai rokno. Obo rokno je jana ki ani mo kok silsam, ani mo je jana omo hai khe hamya majra khlaimani. Obo hinkhe Porimolni yakduk tongo o jaga o. Porimolni dagi mung bai ani mungwi hamya khlaina naio borok. Keno karone bomte hingka hingkai ang borani against o borang ang overtake khaibo, ang kebono overtake khaiya. Jotono pal khai chwng sanlainai. Chini manthaino chwng Tiprasano chwng phiyoknani bagwi joto borokno chwng khorang pal khe chwng ma tisalainai. Tinini oboni karonoi tinini hatai kot obo kaisa borok kebo da phai malai phai kebo chwng bai malai phaiya kho. Chwngno kaisa notice rwkha, message rwkha chwngno 10ta o chini already CM sir, erpore tribal welfare director sir, borok bai chwng malainani na ang miya abono message rwkha, borok kaisa notice rwnai, borokni notice ni madhyome yo bo bai khe swijak tong, oboni solution na sajaknai. Tongmung se oro nang nangya jidini kokthairok jidini koroman tongkha hingkhe chwng yakha glak. Hingkhe norok je chwng sara dine in unlimited date. Chwng chabo chaya nongbo nungliya chwng tinini hoite. Je chini selection wngya sak, main road o riya phano tongthok. Oro phano chwng achuknai. Barak joto to tong, barak joto to oroni kono, aphuru chwng main road o achuknai. Chini selection wngya hingkai. Tini bai hingkai, dui bar kala ha. Chwngno ta khe ta hingsa kha, borokni inquiry khlai di. O inquiry khai di wngya je jara Prosenjit, Mister Prosenjit, nwng jobab marnai. आप लोग जवाब देना पड़ेगा। पॉन्टे में गया, पूरा मेरा पास प्रूफ है। प्रसेनजीत, मिस्टर प्रसेनजीत।